No 30 tag kuv nco nco. Me nyuam yog muab tsi ne? Niam tais, mus nuv ntses xwb. Ub, koj ntses loj heev yog. Me me xwb niam tais. Mam mam me nyuam peb yog. Muaj dab tsi niam tais? Ub, kuv saib koj ntses loj dhau lawm, koj puas kam twv nrog kuv? Yog koj twv yeej kuv ces kuv muab thaj nyiaj koj, yog koj twv swb kuv ces koj muab koj ntses kuv puas tau? Me nyuam peb yog. Niam tais, ob choj nyiaj los? Es twv dab tsi mas? Kuv hais koj twv mas. Puas tau mas? Ua li mas koj txhob dag kuv lauj. Tsis dag li os. Yog li hais tuaj niam tais. Kuv hais tuaj os. Li koj puas paub kuv niam tais ib tug mas? Koj niam tais nyob tim koj niam tais xwb mas. Li ko xwb koj tseem twv tsis niam tais, muaj nyiaj los? Kuv tsis hais niam tais nyob tim tsev os, kuv hais kuv niam tais nyob kuv lub tsev xwb hos. Niam tais nyob koj lub tsev? Tsis yog koj tus niam tais nyob tim tsev los? Tsis yog, kuv hais kuv tus niam tais nyob kuv lub tsev xwb hos. Nyob koj lub tsev? Yog li ntawd nyob qhov twg no? Koj mam nrhiav mas. Nyob qhov txos? Tsis yog. Tsis yog hab? Tsis yog li os. Nyob qhov ntswg? Tsis yog. Nyob qhov ncauj? Tsis yog li os. Nyob ko taw? Tsis yog. Nyob pob ntseg? Tsis yog li. Tso kev nav. Không phải ôh, không phải ôh. Không phải. Niam tais, yog li ntawd swb koj qhia nyob twg xwb. Koj swb koj muab koj ntses kuv. No. Niam tais, yog nyob twg no? Nyob no ne. Nyob no. Nyob no. Saib zog. Tau ntses no los? Niam tais, niam tais, niam tais, tais. Ub, ua cas cia poob ob tug ntses rau niam tais ntawd ne? Mus qhia ib los. Mus qhia ib los. Cas mam li yuav qab lawm, mas tas lawm. Pab dej rau seb. Ib, ib, poob ntses os. Ib, poob ntses os, ib. Ib, ib, muab tsia txiv tus me tub, qhia rau txiv no seb. Npau taws kawg ib. Muab tsis na, qhia rau txiv mas txiv mam pab koj, muab tsis na. Nuv ntses txawm pem roob pem muab nws pua moob, nws hais kom nrog nws twv na. Nws twv siab nws twb txeeb ob ntses mus ib. Es neb twv dab tsi na, qhia txiv os. Pua moob tas tias, twv seb nws pua moob tau tus niam tais nyob twg no tias nyob tim nws tsev, nws tias tsis yog no. Tej ko mas me tub koj tsis tau paub. Mus coj txiv mus txiv mam qhia, caij rau nws paub sob. Koj yog twv yeej os, tej twv tsis yeej. Txiv lam nqa txiv tus lau qaib mus twv nrog nws ces yeej xwb mas me tub. Ib, yog li ntawd mus ib. Mus, mus, ib, ib, kiag kiag ib, kiag kiag. Tos txiv mas tub. Ib, tos txiv mas. Ib, tus pua moob no ne ib. Tus no ntag los? Koj tsis yog tus teeb kuv tus tub ob ntses puas yog? Koj tseem twv nrog kuv tus npe coob sob. Yog tias koj sib ces koj muab kuv tus tub ob ntses rov qab rau tus tub na, ntxiv koj ob choj nyiaj thiab os. Yog kuv sib ces kuv mam muab kuv ob choj nyiaj rov qab rau koj. Yog ntiag yog, koj tus tub twb sib kuv na, koj tseem xav twv nrog kuv thiab lawm? Xav twv twv los sob. Xav tub. Mloog zoo na, koj twv kuv seb kuv yog poj yog laus. Laus xwb mas. Mày xem thế nào? Yog poj yog laus a? Laus xwb. Laus ces ho puas qe thiab? Poj mas. Poj cas ho tu hwj txwv thiab mas. Ub, koj ces yog laus mas. Laus li niam qaub, koj swb na. Kuv muab kuv tub ob ntses qab tub na, ob choj nyiaj thiab os. Koj ces mus ntawm tsev kuv muab neb. Yeah, yeej, yeej, muab. Ib vais laib. Mày bố lão của tết.